Muy bien, ahora vamos a ver. Vamos a vamos a hacer sonidos de. Vamos a ponerlo así para que se vea más grande. De transportes. ¿Cómo hace la moto? El coche. ¿Sí? Coche. ¿Cómo hace el carro? Eso. ¿Cómo hace el barco? El barco. Autobús. ¿A los quieres señalar? Avión, muy bien. Bicicleta. Tren. Helicóptero. ¿Cómo hace el helicóptero? Muy bien. Vamos a ver qué otro tenemos. Este es un león. Estos son cetáceos, se llaman, viven en el agua. El delfín, orca, ballena, narval. Y esta es una beluga. Eso le gusta mucho a tu hermano, por eso tengo la imagen aquí. Mira, los animales en el mar. Vamos a contar. ¿A ti te gusta contar?